Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas mobil Hot Wheels ya, dari Hot Wheels namanya Aston Martin. Dan ini dia 2010 ya guys, 2010. Ini cukup cantik mobilnya. Langsung aja kita bahas ya guys. Tapi jangan lupa subscribe ya guys, jangan lupa subscribe, like and share ya guys, biar semua dunia tahu. Kita akan membahas ini, dia cukup cantik sih. Ini adalah mobil Aston Martin dan ini 2010. Ada tanda balap-balap gitu ya guys, macam Lamborghini. Pas saya beli itu Lamborghini, di sini ada tanda-tanda gini ya guys. Dan ini dia adalah DBS ya guys, DBS. Ini buatan Mattel. Di sini ada lambang Pagani ya. Lambang Pagani. Sini ya. Ada lambang Pagani. Ada Aston Martin. Salah guys. Ada lambang Aston Martin. Pagani guys, kita besok akan mereview Pagani ya guys. Ini kita akan mereview Aston Martin. Aston Martin ini kalau nggak salah pabrikannya di situ ya guys, di dekat Inggris ya guys, di Inggris dia Aston Martin ini. Aston Martin ini saya suka sekali ya. Saya macam mana ya bilangnya ya, karena mobil ini eksklusif banget dan saya suka ya guys. Dan ini dia ada namanya Aston Martin, bawahnya setiap Hot Wheels pasti kita jumpai ada nama Aston Martin di sini ya. Dan ini saya suka ya, buatan Mattel juga ya guys. Saya kira buatan Matchbox. Ini Hot Wheels ya guys. Ini terbuat dari karton. Setiap kita akan membahas pasti ini saya bilang ini pasti dari karton. Dan ini dari apa nih ya guys? Dari plastik ya guys. Dari plastik nih. Pasti kita kalau asal beli Hot Wheels pasti ada tanda Hot Wheels di sini ya. Ini kenapa terbalik guys? Sini ada terbaliknya. Ini kebalik ya. Ini kenapa terbalik? Ini dia besok saya akan review lagi Pagani ya. Ini saya ingati ini 2010 ya. Made in Malaysia, betul banget, made in Malaysia ya guys, Malaysia. Ini 2010 Aston Martin. Kalau 2010 dengan itu berarti saya lahir ya guys, saya lahir 2010 ya. Ya guys, cantik amat. Dan ini dia ada tanda kuning sininya macam Lamborghini ya guys, macam Lamborghini. Dan ini tuh saya bilang ini pasti dari plastik. Ini dari plastik, cuma satu yang beda ya guys. Yang pertama dari sini ini pasti karton. Ini pasti karton guys. Ini di sini ada lambang, ada 3 bacaan 3 gitu. Ini ya.
Segini aja ya guys video kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.